ameniona wote ile kesi kitu ni nini sasa? Ameniona mbambe kende oda tane kwa bali akoro isia sai utene kwani na ile ya hao lo yes mama ake kuroche kana okonyara akona hii nini boya Wiyakigima mwancho murigiria wegetaseni kya getembe buna natika gogotebia bwo ritangani bonegani gotogogokire mase mukuru wa igetigie skuru yuborose atonga ye gotoka se wodi ya Nyamaya ime hase kaunti ya Nyamira asabona bamenyi kuru asense meiga besokia hari tukulia rero kuru kinsa 12 bwodiga moskeli josemu yusirite bo mubwaye ase omubasoka no mube bwe patumeka namona ase go verify go se kurigere igoro ya masakarabo yo gwakachikura no muruburi umugima bunogendrete kwa neki gwa sense meiga wekekerto kugende mbe umurigeria urindini kubotingire asense meya segati ya bobisa bo banyimbo bonchokanene sukuru iga batingetyo burindi unencheremo yo kwa neki buna umuruburi go mugima no chikogendera gukoreka senchera y'ubororo na kwa neki buna uburindi mbotingire nonde bwensi tayo urachi kwa nekia gusura chigo chakia achibura burwa sense meye ukonyere tumurigereria ase ewodiga ya Nyamaya igebwata bakie kura echiribu 15 nemo chiminya na 30 noyomo aseboigo ebwate bituo gose polling station 30 aseboige keroge kiga kyobo MCA ase keroge kiga kyobo chorio boke abarwaniriria kianda banyareko bagokemerera mate ase eboigo bwatu kugania bunamba chikonyara ko bakonyorarie baga ali okora bamenye bense meiga ase gikekeiga agetigarete imatataraso asobo chori bonde umwaka bwekiri bubere na 2022 ukonyeretu egati yebituo biribire ase ewodiga ya Nyamaya murigereria egati abo bondeka bonyaiguba gubo egesieri gekomoni nyegesa umokonge tonga igase tora sense meye egati yechi bituo binde ebinge ebono bigendrete gutumeka ase obwaki chikura oboiga bogendreta sense meye korengana negati yabamenyi ba wodiga ya Nyamaya basangire negata seni kyagetembe abange babo banyareko bakuruwese geto cya sabasa egotika gutumeka bobe osegwetangana mangana andonsi yobosale gose chibura buru ayanda akabaise kubairira abanyareko bagosiria amagemabo osekwenyora has neri chiko abange babo bego murigereria bakwanire ubumuhimu gose bakwanire kugania agugwa kachikura bunenchire mo gochora baraye bukugania kwabo asabo banyarwa bako bagukwana buna ase egikekega ababeire batabwa tumurai amanga bere gagotenena banyarko bagukwa make magendero ipara chatenenire amangana ya masomo atenere amangana ya mache chinsoko chatichire egati yenda mange bono asabo banyarko bakuru kuboria uchasunde bwensi urachera urachiko chorwa letukeri akubeka maganio y'abananchi bosio na kwaeneke buna ominyokirie magendero elio andake gose mbatabori kende asa matuka egatigarete nyuma tutarasoa asobo chorio bonene ukonyere tumwanchu murigereria amangana ega gose ebituo ogwaka okwega gwechikura nigo egetwekega gose nige ebituo byonsi akuru ase county ega ya Nyamira gose ase chi ward gukonyore tunga nkeringa ase county ega ya Nyamira
chiwodi sato rituko riare nigo chigokora obochori ase bono ebitu binyara koba biko iguru wa chinsa 12 chia mambia no gwaka chikuru kagani gukora gendera ase rituko rigima goika chinsa 12 chia magoroba achinga kibone ebitu ebiga bira chigosiekwa ana mang'ana yokobara chikura chake erio banyara koba bakorigia omobui abo igobona encheremo yokoeneke bono nyara koba gakonyereria bagaboigo ariokora abamenyi bewodi ya Nyamaiya Etaling Center gusese esabu yonsi ego ekobarwa ase chikura ekira chigwa kwa sense mega ya Nyamaiya nigo okubaruko kora chikoreka ase skuru ye secondary ya Nyamaiya yogotoka ase wodiga ya Nyamaiya boigo ase boigo abarwaniri bekero gekiga kianda bonse bari no gosemeri buna omobwina chigotokoro no bochori boiga mbochikogenderera gosimbo chikokoreka ase enchera yoboene no bwasioko aine gati yare togendera tukubatelia mwancho murege gwase getasene kega kiagetembe nabariki baita mang'ana mbare ase chinsemo chinde au gati abariki mbara ase wodi ya Nyamaiya gati abariki mbara ase wodi ya Nyansiongo abone encheremo yokoeneke buna alliance aranyara kobaga gwateka kura ase ensemeiga bachonyara koba gokoyaretera masemo buna gwateka gendera kubwatia egetaseni kiagetembera ase amang'ana mayeta ari bosio ntuchikogenderera gokomanya abo igo mwancho morigereria igoro yari aragendera koeneke gwakura ase ensemengo ributiri getaseni kiagetembe kurega Nyamaiya imeye bunge ya West Mogirango ase kaunti ya Nyamira nchi Daniel Ontiri kiama kiria kia UDA Francis Amenya aberega gwaka ekura yaye bene yoko yekemanyirie buna nere nware ase egeti ase okurwandikero gekiga kyobo MCA bwe ward yiga ya Ekerenyo tigatonyore enkwana yaye eyemase yemo buna kobaga kwerera buna aberega gwake kurana atotebie ng'a kurumaega gusoberega kurwanira chikure china ina kyaroche urumambia gwikira bono igana kyomorobere igo bugwaka chikura obere gokogendera nera ase ebitu aho anena ase ward yiga ya Ekerenyo totebia sambarita ona kyokoro kurikerete kamera ga itangania marithani France Amenya Ndubi no masaba korwaniri bekero ya Ekerenyo na ritukuria rero ne ritukuria tu wakajikura iyo na nje bonyene na akorire na abekire kura yane na inali kuria abantu baminto abege ewodi yiga krakende bali chinka bali chinjira bango yikera itukundite nini egere baikito ikeri chinsa tonyoro mokoreri oira tokorere mirimo tebia kurmaega gaiga kwabere goko boria chikura lakini totebia pore mkyubwate omwaka oyo gusase ntundeye ase obochori bogo chikoba bo korekana nga no chikoba gokoba omobui abari bwana mbulinga litiriri sabali ntangani nkuriyo bakoreri obo na nonye nkoboria amatuka etire go nkubwa ase chikura chinke omogokone no linga mono yetu ari kosina na ombwa chikureji bono igateyo igo mbwata abantu abageni igo karongo kirigiri koranga no bokori na siasa yane yombwata gore munga muntai ugwente kumbwa biamono tutebia ngo na kyumo barabwa abantu babere bagwesokia aso gwaka chikure chigari tukoria rero anene kuro ase award yiga ya Ekere korengana na inje tinkomanye kiagera gande keme kese bitu igo lakini alianse meretinga babere abanga bachire kono mina bwakite na ende mbagendere gocha akioro cho borendi mbotingiri anene aso kwene kinga chikure chingo chikoba chire echiekene nabo igo bwasio kuna tikiri gukwana ganda kema ase bitu biri 14 tinkomanye kire bitu kene kiatinda gendo lakini tinda kende kebe na niseme kutwara morembe litukuriga okay oyo no mo eshimiwa Francis Amenya gakoerera muna obere ga gwaka ekura yaye ase emambia yaiga ya rero ningendere ko bakingo kumanya inyora kimanga egetaseni kiga kiagetembe TV aiga no ekiunga kia mwamugusi asitoko batoko kwerera onsi bunako baga gwateka anene kurwase award yiga ya Ekerenyo